드린 것보다 나무들이야 나무에게 성물이야. 아니 Więc 섬지. dzisiaj rozpoczniemy. Chciałbym zacząć od przekazania pozdrowienia dla Was wszystkich, też Idelek. Więc dzisiaj rozpoczynamy trzeci dzień naszych nauk. Więc najpierw chciałbym kontynuować ten wywód, który zacząłem poprzedniego dnia, dotyczący pochodzenia i historii rozwoju szkoły Tylko Umysł Yogaczary. Mówiłem o tym, że wiele różnych warunków złożyło się na rozwój tej szkoły Tylko Umysł. I zdecydowałem przedstawić 4 z tych czynników, 4 z tych warunków. Pierwszym była ogólna jakby tendencja w całej filozofii buddyjskiej, idąca w kierunku tej myśli, że umysł jest jakby najważniejszy w buddyzmie. Drugim czynnikiem jest to, że zaczęto się zastanawiać nad podstawą samsary, nad tym, co krąży, co w samsarze. Nie buddyjskie, hinduistyczne filozofie również akceptują ideę samsary, ale nie akceptują istnienia ja, więc pojawiło się wiele dyskusji na ten temat. W czasie podziału buddyzmu na różne szkoły i pojawiły się jakby takie pierwsze jakby zalążki tej yogaczary, tradycji yogaczary i to one dotyczyły właśnie dotyczyły tego, co przechodzi z życia na życie w samsarze, a trzecim czynnikiem było to, jak rozumiano, jak interpretowano ideę pustości przedstawioną w sutrach Prajna Paramity. I jakby zaczęto przedstawiać tą nierozdzielność zjawisk i pustości jako cechę nierozdzielną od zjawisk. Więc czwartym czynnikiem, który wpłynął na rozwój yogaczary, była taka tendencja, aby tą teoretyczną wiedzę, teoretyczną filozofię jakby przenosić dalej w praktykę medytacji i potwierdzać ją, czy też korygować tą wiedzę właśnie poprzez doświadczenia medytacji. To jest jakby ten czwarty czynnik, o którym teraz będziemy mówić. Jak wyjaśniłem poprzedniego dnia, kiedy pytamy o pochodzenie mistrzów yogaczary, którzy upowszechnili pogląd Tylko Umysł, musimy najpierw zrozumieć, co znaczy yoga. Czym jest yoga? Więc pochodzenie jogi, tej nazwy można tak nazwać.
Teraz przechodzimy do tego slajdu. Czym jest, skąd się, jakie jest pochodzenie tej nazwy Yogacara? Więc jeżeli zaczniemy się zastanawiać, skąd wzięła się ta nazwa Yogacara w ogóle, więc najpierw musimy zrozumieć, czym jest w ogóle słowo yoga. Ogólnie yoga oznacza dhyanę, samadhi, medytację, wizualizację bóstw i inne praktyki, w których umysł jest skupiony na czymś. Z tej szerszej perspektywy wszyscy praktykujący buddyzm mogą być nazywani joginiami, praktykującymi jogę, tak jak na przykład Milarepa. Musimy pamiętać, że yoga, jakby Milarepa jest jakby klejnotem pośród joginów, tak? Mówi, że on jest panem joginów, tak? Dzisiaj ludzie często myślą, że jak mówimy jogin, joginka, to mówimy o świeckich praktykujących. Ale to nie jest prawdą. Znaczy nie powinniśmy tego tak tego rozumieć. Chodzi o ludzi, którzy... Jogini to są bardziej, w takim szerszym pojęciu, to są po prostu ludzie praktykujący medytację, praktykujący różne rodzaje medytacji, różne samadhi i tak dalej. Trzeba pamiętać, że ścieżkę prowadzącą do wyzwolenia nie tylko w buddyzmie nazywa się jogą, ale także taka nazwa jest popularna również w różnych innych szkołach hinduistycznych. Dzieje się to dlatego, iż jej główną medytacją jest niepodzielne połączenie się z Bogiem lub wejście w jedność z Bogiem. Więc tutaj w tym kontekście yoga również może znaczyć zjednoczenie, połączenie. Więc w yogaczarze yoga to jest właśnie ta praktyka medytacji, a jogini to są ludzie, którzy praktykują medytację. W buddyzmie ogólnie, natomiast dlatego można by, z jednej perspektywy można by było powiedzieć, że jogini to są po prostu w ogóle wszyscy praktykujący, ale z drugiej strony jednakże w późniejszym czasie buddyści zaczęli rozumieć yogaczarę jako odnoszącą się do joginów z tradycji yogaczary, czy też akceptujących pogląd tylko umysł. Więc na początku być może, że yogaczara to byli po prostu wszyscy jogini, a z czasem byli to jogini tej konkretnej szkoły. A zatem skąd wzięli się jogini tej szkoły Tylko Umysł, którzy założyli i podtrzymują szkołę Tylko Umysł? W jaki sposób ci pierwotni jogini oddzielili się od innych praktykujących i utworzyli taką autonomiczną szkołę? Aby to wyjaśnić, musimy zacząć od ważnego tekstu zatytułowanego Poziomy Yogaczary. Więc najpierw musimy rozpocząć od tego tekstu Poziomy Yogaczary, które nazywane są po tybetańsku poziomami 5 szkół. W sanskrycie ten tytuł brzmi Yogacara Bhumi. A po tybetańsku ten tutaj został przetłumaczony jako poziomami 5 szkół. Więc to są jakby różne etapy. Ten tekst składa się z 7 części. Wśród nich jest
Po chińsku ten tytuł brzmi po prostu wyjaśnienia etapów praktyki yogaczary. I w pewnym sensie, jeżeli przyjmiemy tybetański, chiński tytuł, to tak to można rozumieć, że to są po prostu opis, wyjaśnienia do kolejnych etapów praktyki. Albo poziomy, albo że są to poziomy osiągane przez praktykujących jogę. Więc ten tekst, poziomy yogaczary, czy też są bardzo ważnym tekstem, są jakby takim podstawowym podręcznikiem yogaczary. Teraz nie będę o tym zbyt dużo się rozwoził, ale musimy, ale myślę, że powinniśmy dobrze zrozumieć, skąd się wziął ten tytuł poziomy yogaczary. Czyli w sanskrycie ten tytuł brzmi Yogacara Bhumi. Tak kolokwialnie można by było przetłumaczyć to jako właśnie etapy praktyki joginów. Albo można by było ten tytuł przetłumaczyć jako poziomy osiągane przez praktykujących jogę, przez joginów. Tłumaczenia tego tytułu na język chiński i tybetański bardziej pasują do tego drugiego rozumienia. Czyli do tych poziomów osiąganych, tak brzmi ten tytuł, tak? Poziomy yogaczary, czyli kolejne poziomy, tak jak Bodhisattva Bhumi, że osiągamy kolejne poziomy urzeczywistnienia. I ten tytuł jakby po tybetańsku i chińsku brzmi podobnie. Jednakże kiedy zaczynamy czytać ten tekst, czytać ten jakby podręcznik, łatwiej wygląda na to, że te pierwsze rozumienie jest lepsze, że to są kolejne etapy praktyki, są to różne etapy praktyki joginów, które dzielą główną praktykę na 17 poziomów i 17 etapów. Czy też 17 poziomów albo 17 etapów. Przez pierwsze dwa z nich najpierw jest etap związany z ciałem, z 5 świadomościami, tymi świadomościami zmysłowymi i świadomością mentalną. I najpierw przedstawia się jakby ogólny sposób działania umysłu. Następne 7 etapów od poziomu, na którym jest rozważanie i badanie, do poziomu bez pozostałości, wprowadza się kolejne poziomy dhyany, czyli opisuje się kolejne 7 poziomów medytacji. Główny cel jogi jest nauczany na kolejnych 3 etapach, dotyczących 3 treningów, kolejnych 3 praktyk. Niestety obraz nam się zawiesił znowu. Więc te trzy kolejne etapy to są etapy treningu dla praktykujących jogę. Następne kolejne 3 dotyczą pojazdów odpowiadających różnym skłonnościom praktykujących, czyli opisują poziom śrawaków, praktyka buddów i bodhisattvów i praktyki jakby przeznaczone dla tych 3 rodzajów praktykujących. I na końcu są ostatnie jakby 2 etapy, czyli osiągnięcie owocu, czy pierwszym jest nirvana, a drugim jest poziom bezpozostałości. W sumie ich wszystkich jest 17 etapów.
Tak więc 8 późniejszych naucza o etapach postępowania i o osiągnięcia owocu oraz o metodach praktyki. Więc najpierw mówi się o przedmiocie medytacji, o tym, jak medytować, o kolejnych etapach o medytację. Natomiast druga część tych drugich jakby 8 etapów jakby przedstawia różne sposoby postępowania i różne właśnie dla różnych praktykujących, dla różnych poziomów praktykujących. Tak więc ten tekst, poziomy yogaczary zawierają ścieżki praktykowane we wszystkich 3 pojazdach buddyzmu, czyli przez wszystkich praktykujących buddyzm. Dlatego możemy się domyślać, że celem napisania tego tekstu było zebranie w jednym tekście wszystkich etapów buddyjskiej praktyki. Podobnie możemy zakładać, że jogini, o których jest mowa w poziomach yogaczary, to wszyscy praktykujący buddyzm. Dobrze, nie należy rozumieć ich jako tylko praktykujących Mahajanę, albo tylko praktykujących tylko umysł, czy w ogóle jakichś nadzwyczajnie uzdolnionych praktykujących, po prostu wszystkich praktykujących buddystów. Jak wcześniej wspomnieliśmy, poziomy yogaczary są tekstem jakby źródłowym, są jakby podstawowym tekstem dla szkoły tylko umysł. A teraz mówimy, że one przedstawiają praktykę na wszystkich poziomach, wszystkich szkół i wszystkich pojazdów. To jest jakby, więc czy to się ze sobą nie kłóci? Ale tutaj kiedy mówimy, kiedy mówimy o pierwotnym celu napisania tego tekstu, był nim zamiar zebrania wszystkich buddyjskich praktyk, metod praktyk. I podkreślając ten powód, yogaczara może być rozumiana jako szkoła dla wszystkich praktykujących buddyzm. Taka była intencja autorów, tak? Żeby podsumować wszystkie rodzaje praktyk, ale z czasem przez innych buddystów, którzy nie akceptowali pewnych tez tylko umysłu, ten tekst został jego znaczenie zostało nieco ograniczone. W chińskim kanonie istnieją dodatkowo 2 inne teksty, które zatytułowane są bardzo podobnie jak sanskryckie Yogacara Bhumi. Więc w chińskim kanonie jest na przykład tekst, który jest nazywany Sutra ścieżek i poziomów praktyki. Tak mniej więcej można to przetłumaczyć. Przetłumaczona na język chiński przez mistrza zachodniego Qin, Dharmarakshitę. W otwarciu tej sutry, Yogacara Sutra, w języku księg ścieżki poziomy praktyki, tam wyraźnie jest napisane Yogacara Sutra, czyli Yogacara Bhumi Sutra, tak? Tak jest jakby tym drobnym drukiem jest opisane, czym jest ten tekst. Wyjaśniono, że jest to dłuższa wersja sutry ścieżek i poziomów, przetłumaczona w II wieku przez An Shigao, księcia Imperium Patrów, czy też Persów. Tematyka tej sutry obejmuje medytację nad wyrzeczeniem,
inne rodzaje medytacji, jaką pozycję ciała należy przybrać podczas praktykowania tych medytacji, czyli jest to taki podręcznik do praktyki. Jeśli chodzi o jego treść, to jest on praktycznie identyczny z sutrą o mniejszych ścieżkach i poziomach, przetłumaczoną przez chińskiego mistrza Xi Yao z późniejszego okresu Han. Tam mówi, to jest jakby taki podręcznik, w którym mówi się, jak skrzyżować, jak medytować, jak skrzyżować nogi, jak utrzymywać wzrok podczas medytacji i wszystkie inne takie podstawowe rzeczy. Więc to jest jakby pierwszy tekst, który w kanonie chińskim, który ma dokładnie taki sam faktycznie tytuł. Drugim tekstem o podobnej nazwie do Yogacara Bhumi jest Dharmatara Dhyana Sutra, przetłumaczony przez Buddha Badrę. Na końcu otwarcia tej sutry zapisana jest nazwa Yogacara Bhumi albo ścieżki poziomi praktyki. Tekst ten, jak przystało na jego nazwę, jest instrukcją praktyki medytacji. Jego autor nazywa się Shankaraksha. Więc znowu jest to podręcznik do medytacji. Dharmatara to Dharmatana Dhyana Sutra, dlatego że Dharmatara jest autorem tego tekstu. Aha, czyli nie sam Raksha, tylko Dharmatara. Więc istnieją te dwa teksty, tak, dodatkowe. Dodatkowo można znaleźć w kanonie chińskim o tytule Yogacara Bhumi. I te teksty ogólnie, można powiedzieć, że są bardzo podobne. Ich jakby zawartość jest bardzo podobna. Więc są to po prostu podręczniki do praktyki. Czyli w skrócie, ze względu na to, że te dwa teksty o podobnych nazwach do Yogacara Bhumi istnieją, na przykład w koronie teksty, można przyjąć, że Yogacara Bhumi to nie był jakiś tytuł konkretnego tekstu, tylko ogólnie tak nazwano podręczniki do praktyki, podręczniki do medytacji, które przedstawiają główne punkty praktyki medytacji albo główne poziomy, główne etapy praktyki medytacji i tak dalej. I w ten sposób nazwano tego rodzaju podręczniki i tak też nazwano je tutaj, Yogacara Bhumi. Czyli jest to jakby tytuł dla różnych tekstów podsumowujących praktykę jogi, czy też medytacji. I bardzo często, i ponieważ jest ich kilka, często rozróżniane są one tylko poprzez nazwiska swoich autorów. Czyli mówi się, że to jest Yogacara Bhumi Dharmarakshiti, Yogacara Samgarakshi, Yogacara tego czy innego autora. Więc kiedy mówimy o tych tekstach, sutrach czy też podręcznikach, ci autorzy tych tekstów należeli do szkoły podstawowego pojazdu Sarvastivady. Jak wspomniałam poprzedniego dnia, Sarvastivada była szkołą, która oddzieliła się ze Sthaviravady, tej jednej z tych dwóch głównych szkół buddyzmu.
pierwszych szkół buddyzmu, jest możliwe, że te dwa teksty nazywane Yogacara Bhumi są podsumowaniami szkoły Sarvastivada, jakby praktyki w tej szkole. Te dwa teksty zostały przetłumaczone na język chiński i najprawdopodobniej były właśnie takimi podręcznikami praktyki w Sarvastivadzie. I być może, że były też jakby najważniejszymi tekstami, które przetrwały, które reprezentują tą szkołę Sarvastivady. Dodatkowo słowo jogin pojawia się często w głównym tekście źródłowym Sarvastivady, Wielkiej Ekspozycji. Nie tylko w tych tekstach, ale też tutaj. Opisani tam jogini głównie medytują nad wyrzeczeniem, nad praktykami prowadzącymi do 4 rezultatów duchowej praktyki. Tak to wtedy określano, czyli 4 praktykami prowadzącymi do stanu arhata. Sanskrycki oryginał tej wielkiej ekspozycji już nie istnieje, więc nie mamy żadnego sposobu, aby dowiedzieć się, czym było to oryginalne słowo przetłumaczone jako Naljorpa, czyli jogin. Jednakże tłumaczem na język chiński był Xuanzang, który był również tłumaczem poziomów Yogaczary. Tak więc jest duża nadzieja, że sanskryckie słowo przetłumaczone jako jogin wielkiej ekspozycji i w Yogaczarze było tym samym, bo on to tak samo dokładnie przetłumaczył. W Tybecie był taki mistrz Chupa, który przetłumaczył ten tekst na tybetański, pewne części tego tekstu. To bardzo duży tekst. Jest to bardzo duży tekst, ale jeżeli chcemy zrozumieć jakby pozycję Sarvastivady, to powinniśmy studiować ten tekst, przynajmniej jego te fragmenty, które pozostały na przykład w chińskim czy tybetańskim przykładzie. Tak jak powiedziałem, Tang Xuanzang przetłumaczył ten tekst na chiński i tłumacząc go używał tego samego słowa na określenie jogina, czy też praktykującego, jak w poziomach yogaczary. Przyjmujemy zatem, że oryginalnie było to samo słowo. Więc zakładamy, że on jakby wiedział jak znał to słowo w sanskrycie bardzo dobrze i przetłumaczył go tak samo w obu przetłumaczeniach. Podobnie do dzisiaj istnieje w kanonie palijskim południego przekazu, Theravady w Tajlandii, Sri Lance i tak dalej. Słowo tam jest w tym kanonie również pojawia się słowo yogaczara. To słowo yogaczara się w ogóle nie pojawia. Jest więc możliwe, że słowo to mogło być szczególnym terminem lub żargonem używanym przez szkołę Sarvastivada. Istnieje słowo yogavachara, które pojawia się w kanionie palijskim i możliwe, że jest ono związane ze słowem yogaczara, że jest to tym samym, ale nie jesteśmy w stanie tego potwierdzić. Kontynuując omawianie użycia słowa yogaczara, istnieje relacja z pewnego wydarzenia w wielkiej ekspozycji w tym tekście. Istnieje relacja z pewnego wydarzenia.
Chodzi o to, że gdy jogini i mistrzowie Abhidharmy, czyli uczeni Abhidharmy prowadzili debatę, jogini powiedzieli, doszło do pewnej dysputy i na czym ona polegała. Więc jogini twierdzili, że 5 zmysłowych świadomości, wzrokowej i pozostałych, powstaje w oparciu o kontinuum poprzedzającej, główniejszej, mentalnej świadomości, nie zaś w oparciu o kontinuum innej indywidualnej świadomości zmysłowej. Mistrzowie Abhidharmy zaś twierdzili, że świadomości zmysłowe powstają w nieprzerwanym kontinuum i że poprzednia chwila prowadzi do następnej. To wszystko, że one nie są związane w ogóle ze świadomością mentalną. Czyli jakby nie rozumie, o czym to świadczy, co to mówi. Szkoła tej wielkiej ekspozycji daje również przykład różnic pomiędzy joginami z południa i północy. Byli jakby, o czym to jeszcze też świadczy, że od dawna w tych szkołach buddyjskich istniały grupy praktykujących, czyli jogini, i grupy uczonych, czyli uczonych, tak, w Abhidharmie. I oni bardzo często różnili się pomiędzy sobą. Podobnie wielka ekspozycja ma również przykład różnic pomiędzy joginami z południa i północy. Jako przykład dla koloru białego północni jogini porównują go do śniegu, podczas gdy południowi porównują go do cukru. Więc ponieważ ze względu na różne geograficzne pochodzenie praktykujących, dzielono ich na przykład północnych, południowych i tak dalej. I podobnie tych samych jakby uczniów, czy też buddystów jednej szkoły dzielono na joginów i uczonych, czyli jedni zajmowali się pismami i logiką, inni się nazywali, jakby szukali potwierdzenia tych tez w praktyce i tych nazywano joginami. Ich poglądy zaczęły się różnić. Z tych powodów yogacara było słowem, które było już w powszechnym użyciu podczas okresu szkół. Yogacara to byli yogacharini, którzy zajmowali się bardziej praktyką i medytacji. Więc i bez względu na to, do jakiej szkoły ludzie należeli, czy też pochodzili z południa, czy z północy, jeżeli zajmowali się głównie praktyką medytacji, byli yogacharinami. Kontynuować mówienie o północnej szkole tej Sarvastivady. Podczas okresu szkoły Sarvastivady szkoły w północnych Indiach były najpotężniejsze. One były jakby najsilniejsze. Uczeni z tych szkół byli bardzo uczeni w Abhidharmie, a ich największym osiągnięciem była właśnie ta filozofia wielkiej ekspozycji, która miała 20 faksyli. Chodzi o takie manuskrypty zwijane z liści palmowych. I oni jakby spisali najwięcej tych papirusów.
I trzeba podkreślić, że mistrzowie Abhidhammy, czyli ci uczeni, studiujący uczeni, byli największymi osobowościami Sarvastivadi. Czyli jakby to studiowanie logiki, studiowanie słów dharmy było jakby ważniejsze w tej szkole. A ci, którzy przede wszystkim praktykowali medytację, traktowani byli jako ich przeciwnicy, jako jacyś rebelianci. Byli oni nazywani joginami, czyli tymi, którzy praktykują medytację. Jogini zaś akceptowali poglądy Sarvastivady, lecz od czasu do czasu mieli inne wyjaśnienia oparte na ich praktyce medytacji, a także pewne odmienne poglądy na temat umysłu. Oczywiście oni byli w mniejszości, stanowili mniejszość, tak? Jakby najważniejszymi osobowościami tej szkoły Sarvastivady byli ci uczeni, a nie praktykujący. Tak czy inaczej, ci praktykujący jogę, jogini, mieli swoje własne poglądy wypływające z pewnych doświadczeń medytacyjnych, które często nazywane były przyjemnością jogi. Taki termin był używany. To były jakieś takie wyjątkowe doświadczenia medytacyjne. Dlatego, ponieważ mieli tego rodzaju doświadczenia, to zaczęli objaśniać umysł w nieco inny sposób. Pojawiły się inne poglądy na temat umysłu. Jak powiedziałem, to doświadczenie jogi było nazywane, można nazwać wglądem jogicznym, medytacyjnym. Był to pewien wgląd w umysł, w sposób działania umysłu na dużo głębszym poziomie. Na przykład istnieje takie wyjaśnienie wszechogarniającego samadhi błękitu, opisywanego w Abhidharmie. I on jest bardzo zbliżony do poglądu tylko umysł, jest związany z późniejszym poglądem tylko umysł. Dlatego powinniśmy zwrócić zwrócić na niego uwagę. Tego rodzaju doświadczenie, tego rodzaju wgląd był opisywany i on jest bardzo zbliżony do tego poglądu szkoły tylko umysł, która się wyłoniła później. Jest możliwe, że w okresie szkół, nie tylko w Sarvastivadzie, ale też inne szkoły również posiadały podwójne jakby linie uczonych i joginów, czyli jakby można powiedzieć linie studiów i praktyki. To wygląda na to, że to na każdym etapie, w każdej z tych szkół jakby tego rodzaju podwójne jakby społeczności się rozwijały. Jednakże, czy spojrzymy na pozycję innych szkół, czy na wpływ północnoindyjskich Sarvastividów, możemy wywnioskować, że wszyscy wielcy mistrzowie tradycji Yogaczary wyszli z tradycji Sarvastivady. Gdzieś tam ich korzenie jakby zawsze wyrastały ze Sarvastivady. Jednakże, gdy spojrzymy na sposób, w jaki udowodniali swoje poglądy, w jaki argumentowali swoje poglądy, zamiast mówić, że to tradycja Sarvastivady, przede wszystkim ustanowili ją w oparciu o własne doświadczenie. Sposób argumentacji poglądów wygląda tak, jakby to opisywał ktoś, kto to widział, doświadczył, odczuł.
Z czego pochodziło ich doświadczenie? Wszyscy ci mistrzowie, jakby tylko umysł i yogaczary praktycznie pochodzili z północnych Indii, gdzie istniała bardzo silna tradycja praktyki medytacyjnej wtedy. Tak jak powiedziałem, ewidentnie wygląda na to, że oni opierali swoje wywody o doświadczenie medytacyjne. Czyli z tych dwóch grup w Sarvastivadi, grup uczonych i dwóch praktykujących, oni musieli się wywodzić z tej grupy praktykujących. Ci studiujący, uczeni, głównie badali nauki, analizowali je za pomocą logiki i tak dalej. Natomiast jogini głównie medytowali i jakby szukali, analizowali umysł na podstawie swojego doświadczenia. Więc wygląda na to, że później ci uczeni jakby zaczęli się wyodrębniać, ci mistrzowie zaczęli się nieco oddzielać od tych uczonych. Więc z czego pochodziło to ich doświadczenie? Głównie pochodziło z medytacji Mahajany. Więc chodziło o te kolejne dhyany medytacji Mahajany, kolejne poziomy medytacji Mahajany i widzenia czy też doświadczenia pustości. To właśnie w takich okolicznościach zaczęli pojawiać się jogini Mahajany. A odmienny sposób, który jogini Mahajany rozwinęli do praktykowania wglądu, to medytacja właśnie w stylu tylko umysł. Więc najpierw to byli jogini Mahajany, dlatego że medytowali nad pustością. Pustość była jakby główną cechą charakterystyczną filozofii Mahajany, która się zaczęła od sutr Prajnaparamity, a następnie i Madhyamaki, a następnie praktykowali dalej i przeszli do kolejnego jakby etapu medytacji w stylu tylko opisywanej tak, jak opisuje szkoła tylko umysł. Teraz podsumowując tą dyskusję z ostatnich kilku dni na temat różnych okoliczności powstania szkoły tylko umysł, więc jakby byli to praktykujący, czyli jogini, tak? Ta społeczność joginów, a nie uczonych ze szkoły Sarvastivady, którzy nie byli zadowoleni z sytuacji z tego, aby swoją praktykę opierać wyłącznie na logicznych tekstach, logicznym dyskursie. Ich taka teoretyczna, taka teoria nie satysfakcjonowała. Podczas praktyki, podczas medytacji, jakby to, co zaczynamy odczuwać mamy mieć kolejne doświadczenia, które są jakby pogłębieniem tego, co już wiemy w teorii. I te kolejne doświadczenia często korygują, zmieniają tą teorię, tak? Jakby wprowadzają nowe elementy. Więc to był jakby jeden z powodów. Więc oni
Więc po pierwsze oni logicznie podali podstawy projekcji samsary, tak? Czyli czym jest umysł i jak samsara z punktu widzenia umysłu powstaje. Oczywiście była tam jakaś logika, musiała tam być jakaś logika użyta, żeby to w ogóle miało sens. Ale sama logika uzasadnienia nie była tutaj aż tak znacząca jak u tych uczonych studiujących. Więc po drugie, oni przedstawili teksty potwierdzające pogląd tylko umysł, zawarte na przykład w sutrze Avatamsace, takich jak wszystkie zjawiska są umysłem, są malowane przez umysł i tak dalej, które już zacytowaliśmy. I tych cytatów, tych sutr było dużo więcej oczywiście. Mówiliśmy również o sutrze 10 bhumi, ale to tak naprawdę sutra 10 bhumi jest tak naprawdę jednym z rozdziałów sutry Avatamsaki. Ze względu na wiele różnych wewnętrznych, zewnętrznych warunków, ci ludzie zdystansowali się do takiego realistycznego, materialistycznego poglądu popieranego przez tradycję Sarvastivada, która zakładała, że zjawiska, świat zewnętrzny istnieje realnie. W związku z tym, z jednej strony przyjęli oni wiele pozytywnych części rozpowszechnianego w tamtym czasie poglądu Mahayany, Madhyamaki, a z drugiej strony naprawili jego braki i kompilując to wszystko, doszli do nowej prezentacji świadomości i podstawy 3 rodzajów natury, 3 braków natury, tworząc całe ramy nowej szkoły praktycznie. Od tego czasu ludzie twierdzący, że tezy tej szkoły są prawdy, zaczęli być nazywani yogacharinami, czyli wcześniej yogacara to byli po prostu wszyscy ci, którzy woleli medytować i tam szukać jakby potwierdzenia, jak działa umysł, a od tego czasu ta nazwa jakby została ta nazwa była przypisywana w zasadzie tylko zwolennikom tej szkoły. Teraz będzie 30 minut przerwy. Więc teraz przejdziemy do omówienia tego, jak ta szkoła tylko umysł rozprzestrzeniała się. Już wiemy, jak się mniej więcej zaczęła, skąd się wzięła, tak? Znowu czekamy na slajd. Więc tą rozmowę o rozprzestrzenianiu się szkoły tylko umysł musimy podzielić na 4 części. Rozprzestrzenianie się jej w Indiach, w Chinach, w Japonii oraz w starożytnym i współczesnym Tybecie. Jeśli chodzi o Tybet, to teksty tej szkoły jakby są znane.
i zostały przetłumaczone, są dostępne, ale nie oznacza to, że filozofia z tym związana została, jest popularna. To są jakby dwie różne rzeczy. Więc najpierw tak czy inaczej wrócimy do Indii i do tego, jak rozprzestrzeniała się ta szkoła w Indiach. Więc pierwszą rzecz, o której musimy pamiętać, powiedziałem to już wielokrotnie, w Indiach nie było tradycji zapisywania historii, więc w przypadku większości tekstów, autorów, dat narodzin, ich śmierci, tego, kiedy dana szkoła się rozwinęła, jakie zmiany zaszły, ciężko to ustalić. Badacze porównują teksty i ustnie przekazywane historie z pokolenia na pokolenie, badają je szczegółowo, a następnie dedykują lub szacują, by zdecydować, kiedy i jak coś faktycznie zaszło. Jeśli więc naprawdę chcemy poznać faktyczne początki szkoły Tylko Umysł, musimy najpierw zrozumieć, czym Tylko Umysł było w momencie swego powstania i jaką formę miała wówczas filozofia. Czy chodzi o to, że musimy porównać to, jak ta szkoła wyglądała w kontekście w ogóle filozofii buddyjskiej w owym czasie? Więc to jest bardzo ważne, aby to zrozumieć najpierw. Następnym krokiem jest to, abyśmy zobaczyli, jakie zmiany zaszły w tej pierwotnej formie tej szkoły, jak ona się rozwijała i udoskonalała, w jaki sposób i jaka w końcu prezentacja została definitywnie i trwale ustalona jako szkoła Tylko Umysł, tak? Czyli jak ona się zmieniała jakby wewnętrznie. Dzięki temu zobaczymy, jak rozwinęła się kompletna filozofia, którą znamy dzisiaj. Jeśli chcemy poznać formę i kolejność tych zmian, najlepszą są pewne stadia, tak? Pewne etapy rozwoju tej szkoły. Musimy dobrze jest je znać, dobrze je zrozumieć, skąd one się wzięły. Jest wiele sposobów, aby to zbadać. Najlepszą metodą jest przyjrzenie się wszystkim tekstom związanym z szkołą, które obecnie możemy przeczytać, lub o które są z nim jakoś powiązane. Po ich przeczytaniu musimy wyodrębnić drobne różnice w ich myśli i zbadać je. Przynajmniej powinniśmy przyjrzeć się słowom, terminom, jakie były używane, o stylu gramatycznym, jaki był stosowany. Te wszystkie rzeczy jakby o czymś mówią, jakieś wnioski można z tego wysnuć, prawda? Tak więc porównując wcześniejsze i późniejsze manuskrypty i teksty, musimy je przeanalizować. Tylko wtedy, gdy to zrobimy, możemy mieć nadzieję, że będziemy w stanie powiedzieć, które teksty pojawiły się wcześniej, a które później, ustalić ich kolejność. Ale oczywiście to jest bardzo skomplikowane w przypadku historii Indii.
A to dlatego, że autorzy nie zapisywali czasu, w którym pisali swoje teksty. Nie było takiej tradycji. Nie, tego się po prostu nie robiło. W Tybecie się czasami pisało daty, natomiast w Indiach w ogóle się nie pisało. Na wielu tekstach nawet imię autora nie było zapisywane. Więc nie znamy ani daty, znaczy nie przedstawiało się ani daty, ani autora. Tak więc tak naprawdę nie przedstawiało się pochodzenia tekstu jakby w samym tekście. W Chinach, kiedy badamy teksty chińskie, kiedy, kiedy na przykład tworzyli jakiś obraz, to przynajmniej malarze podpisywali swoje malunki, rysunki, tak imieniem, nazwiskiem. Stąd na przykład wiemy, kto jest autorem danego obrazu, danego malunku. W Tybecie, kiedy w zasadzie nikt na wizerunkach Buddów i Bodhisattvów nawet nie powinniśmy pisać swojego zwykłego imienia i nazwiska na Buddach i Bodhisattvach, więc tanki nigdy nie były podpisywane. Więc nigdy nie wiadomo, kto tę tankę namalował. Tak? Podobnie było na tekstach Buddów i Bodhisattvów. Znaczy tekstach, świętych tekstach, tak? Jakby. Więc często w Tybecie i w Indiach nie znamy pochodzenia, nie wiemy, kto wykonał dany malunek, ani nie wiemy, kto napisał dany tekst. Możemy tylko jakby domyślać się po stylu danego malunku albo po stylu danego tekstu, kto go napisał. Podobnie dzieje się z wieloma sanskryckimi manuskryptami. Wiele tekstów wiele tekstów w sanskrycie zaginęło na wiele setek lat. Potem je odnajdujemy i nie mamy pojęcia, skąd one się wzięły, kto je napisał. Dodatkowym problemem jest to, że w przypadku niektórych tekstów istnieją różnice znaczeniowe w manuskryptach tłumaczonych przez różnych tłumaczy. Czasami różnice między nimi są duże. Dlatego trudno powiedzieć, który z różnych przekładów jest najbliższy oryginałowi. Czasami też same oryginalne manuskrypty nie były zgodne, jakby różniły się między sobą. Na przykład przepisywany, ten sam tekst przepisywany w kilku egzemplarzach i te egzemplarze się różnią. Kiedy porównujemy na przykład różne tybetańskie przekłady albo przekłady tybetańskie i chińskie, czasami naprawdę istnieją bardzo duże różnice pomiędzy, a w dodatku nie mamy już oryginału sanskryckiego, tak, żeby sprawdzić, który z tych przekładów jest najwierniejszy. Więc dzisiaj czasami nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co tak naprawdę autor chciał powiedzieć. Więc czasami mamy takie kolofony, takie notatki na tybetańskich tekstach, że ten został przetłumaczony z tego z tej kopii znajdującej się w północnych Indiach i tak dalej, a w innym przykładzie jest zapis, że to jest tłumaczenie z innej wersji, z innego jakby z innej wersji tego tekstu, czyli te teksty były przepisywane i różniły się między sobą. Czasami imiona autorów różnią się też w różnych tłumaczeniach. Na przykład w tłumaczeniu ornamentu Sutry Mahayany, Prabhakara Mitry, jest napisane, że autorem jest Asanga. W tybetańskich i chińskich tekstach jest napisane, że autorem tekstu jest Maitreya. Znaczy w tybetańskich i chińskich przykładach napisane jest, że autorem jest Maitreya.
Podobnie w komentarzu Shtiramati i historii Dharmy Buddona Rinpoche mówi się, że ornament sutr Mahajany napisany, ta część napisana prozą została napisana przez Vasubandhu. Więc różni tłumacze inaczej tego tekstu, ornament sutr, inaczej przedstawiali autora tego tekstu. Więc teraz jak mamy dzisiaj sobie jakby ustalić, kto tak naprawdę napisał ten tekst Ozdoba Sutr? Nie tylko, że mamy różne tłumaczenia, które różnią się między sobą, to jeszcze różni tłumacze inaczej przedstawiają autora tego tekstu. Jeśli więc chcemy poznać rozwój filozofii tylko umysł, musimy porównywać teksty sutr i tych różnych komentarzy, które obecnie posiadamy i ustalić ich kolejność. Ponadto musimy poszukać źródeł na ten temat związanych z nią osób i historii. W skrócie, badania nad historią Yogaczary i filozofii i szkoły tylko umysł rozpoczęły się pod koniec XIX wieku. Buddyjscy uczeni w Japonii, Europie i Ameryce zaczęli badać daty związane na przykład z Vasubandhu. W ciągu nieco ponad 100 lat nie udało się definitywnie rozstrzygnąć bardzo wielu kwestii związanych z tym autorem, ale przeprowadzono wiele obiecujących badań i możemy teraz z grubsza zrozumieć rozwój filozofii tylko umysł, co teraz pokrótce przedstawię. Jak wyglądała ta historia, co się wydarzyło mniej więcej, w jakiej kolejności. Więc musimy myśleć w tył, tak? Musimy się cofnąć nieco i zobaczyć, jak ta szkoła się rozwijała, jakie teksty były pierwsze, jak się zmieniały i dlaczego. Więc jeżeli chcemy badać tą szkołę tylko umysł ogólnie, to teraz ostatnie badania na temat tej szkoły, one jakby te współczesne badania rozpoczęły się w XIX wieku, więc w sumie nie tak dawno. Pod koniec XIX wieku. Głównie tą szkołą, tymi tekstami zajęli się właśnie badacze z Japonii. I jakby oni rozpoczęli od właśnie badania tego, kim był i Vasubandhu, i kim był, i kiedy żył i tak dalej. I potem dopiero przeszli do badania życia Asangi, Maitrei i tak dalej. Więc ta historia tych badań nie jest zbyt długa, to jest troszkę ponad 100 lat. Nadal nie, jakby badacze nie zgadzają się co do wielu kwestii. Wiele kwestii nadal ich jest niejasnych, jest wiele teorii na ten temat, które przedstawię. Niektóre rzeczy zostały faktycznie potwierdzone i wielu badaczy się zgadza co do wielu kwestii, a niektóre są nadal nieznane. Aby wyjaśnić rozprzestrzenianie się szkoły tylko umysł w Indiach, jak już wyjaśniłem poprzedniego dnia, to musimy jakby patrzeć na te rezultaty tych badań współczesnych badaczy z różnych krajów.
Mówiąc o współczesnych badaniach, jakby współczesnymi metodami, to jest Castle Giałąg jest taki wielki uczony. On żyje w Japonii i tam jakby jest w kontakcie z japońskimi uczonymi, tak, którzy tam mieszkają i tam pracują. Więc to jest bardzo, oni prezentują bardzo wysoki standard jakby badań nad tymi tekstami. Taki w zasadzie standardowy standard, narzucają pewien duży poziom badań. My w ogóle tego nie robiliśmy. My jesteśmy jakby pozostawieni w tyle. W ogóle się tym nie zajmujemy, jak wiadomo. Więc jak powiedziałam wcześniej, najwcześniejszym tekstem wyjaśniającym pogląd tylko umysł jest sutra rozwikłania, czy też rozwijania intencji. Może rozwijania intencji. Sutra rozwijania intencji. Pochodzi ona z tego samego okresu, co Mahayana Abhidharma Sutra. Właśnie ta Abhidharma Sutra, która powstała w I wieku naszej ery, ale ta sutra nie została przetłumaczona na żaden inny język, ani na chiński, ani na tybetański. Nie można go znaleźć, nie można znaleźć sanskryckiego manuskryptu. Są oczywiście wzmianki i cytaty z tej sutry w innych tekstach, ale nie znamy tej sutry dzisiaj. Nie pozostało z niej nic oprócz kilku fragmentów, które są cytowane w innych tekstach. Szacuje się, że sutra rozwinięcia intencji pojawiła się niedługo po śmierci Nagarjuny. Jak wspomniałem wcześniej, pogląd o świadomości był rozwijany stopniowo i można powiedzieć, że po pewnym czasie podstawy tego poglądu zostały zebrane i tekst sutry rozwijania intencji został ukończony. Czyli jakby główne punkty tego poglądu były zbierane przez pewien czas i jakby zebrane w tej sutrze. Czy dopiero w tej sutrze jakby znajdują się główne punkty tej filozofii. Następnie, ale to jest tylko, są to jakby takie główne punkty, bardzo, bardzo w taki skrótowy sposób przedstawione, główne punkty tej filozofii. Ale prawdziwe takie rozwinięcie tej filozofii nastąpiło dzięki wysiłkom Maitrei, Asangi i Vasubandhu, tych trzech niesamowitych autorów traktatów filozoficznych. Są również jeszcze inni, ale głównie chodzi o tych trzech, Maitreję, Asangę i Vasubandhu. Dzięki nim te prace nad tą filozofią zostały ukończone, udoskonalone i potem zostały szeroko upowszechnione. Najpierw będziemy mówić o Maitrei. Znamy Bodhisattvę Maitreję, prawda? Opiekun Maitreya.
Tutaj jest zdjęcie posągu Maitrei. Najprawdopodobniej pochodzi z Gandhary, z tego królestwa starożytnych Indii, z północnych Indii. 다 될래야. 지준 장방 공부고 시에 다 지준 장방 공부 대당 아주 지준 장방 공부 쉬워 봐. Więc jeśli chodzi o Maitreję, mówimy o nim Bodhisattva Maitreya, kiedy może nie powinniśmy mówić po prostu Maitreya, może powinniśmy mówić opiekun Maitreya, czy coś takiego, albo pan Maitreya, bo to najprawdopodobniej nie godzi się tak po prostu nazywać go samym imieniem. Więc istnieją różne jakby poglądy na temat tego, taką dysputę na temat tego, czy Maitreya był rzeczywistą postacią historyczną, czy nie. Więc pierwsze stanowisko uczonych twierdzi, że Maitreya nie był postacią historyczną. Dlaczego tak ci ludzie tak utrzymują? Dlatego, że jego jakby głównym uczniem był Asanga. Asanga pochodził z północnych Indii. Tam ludzie mieli wielką wiarę i oddanie dla Bodhisattwy Maitreyi. On po prostu urodził się w takim otoczeniu, wychował się w otoczeniu, w którym czczono Maitreję. Co wpłynęło na niego i niektórzy obecni badacze twierdzą, że to wpłynęło na niego tak, że uznał Maitreję, dla którego miał tak wielką wiarę i oddanie, za swojego guru. Dodatkowo zapożyczył imię Maitrei i podpisywał tym imieniem teksty, które sam pisał. Czyli powiedzmy, że praktujemy jakiegoś idama, mamy jakiegoś, wówczas nie mówiono o idamach i tak dalej, ale wyobraźmy sobie, że medytujemy na jakiegoś idama albo Buddę i nasza praktyka polega na utożsamianiu się z nim i w związku z tym więc niektórzy badacze są przekonani, że to właśnie tak wyglądało, że Asanga był bodhisatwą, do którego Asanga miał bardzo duże zaufanie i z którym się czuł bardzo mocno związany i dlatego część tekstów, które napisał, podpisał tym właśnie imieniem. Natomiast inni badacze uznają, że Maitreya był guru Asangi i rzeczywistą postacią historyczną, który po prostu tak miał na imię. Miał na imię tak samo jak Bodhisattva Maitreya. To był po prostu guru Asangi, który jakby Asanga przyjął od niego nauki. Więc był to prawdziwy człowiek, był człowiek, którego wszyscy mogli widzieć i który normalnie żył w Indiach w tamtym czasie. Więc podstawą tego pierwszego wyjaśnienia jest przede wszystkim to, że w różnych tekstach z Indii oraz tłumaczeniach z Chin i Tybetu jest napisane jest tak, że Asanga osiągnął dhyanę, czyli osiągnął pewien poziom medytacji,
dzięki któremu uzyskał jasnowidzenie, a następnie udał się do nieba Tushity, czyli do świata bogów, do świata Tushity. Tu nie chodzi oczywiście o podróż do Ameryki, gdzieś taką fizyczną podróż, tylko udał się faktycznie, pojawił się jego umysłem, przeniósł się do Tushity, gdzie jak wiemy, przebywa Maitreya, który jest regentem Shakyamuniego. Czyli tam przebywa Bodhisattva Maitreya, który przybędzie jako Buddha do naszego świata. I tam Asanga, jakby kiedy przenosząc się umysłem właśnie do Tushity, przyjął Maitreya jako swojego guru. Otrzymał od niego nauki i instrukcje dharmy. I takie wyjaśnienia pojawiają się zarówno w indyjskich, sanskryckich, oryginalnych tekstach, jak i w tekstach w Tybecie i w Chinach. Biorąc tę relację pod uwagę, prawdopodobnie wyjaśnia się, że Maitreya był czystą wizją Asangi, lub że był on, a nie faktyczną, historyczną postacią. Więc świat bogów i świat ludzi różnią się, prawda? Więc, ale Asanga najwyraźniej nie był zwyczajną istotą. Dla zwykłych istot Bodhisattva Maitreya nie istnieje. Więc mówi się, że właśnie Asanga miał taką właśnie czystą wizję Maitrei i w ten sposób jakby Asanga otrzymał nauki od Maitrei i je spisał i dlatego podpisał je jako Maitreya. To nie jest jakiś taki ostatni wymysł. Tak się opisywało to przez tysiące ostatnich lat w Tybecie, w Indiach, w Chinach, w Japonii i tak dalej. Istnieje taki uczony japoński, który specjalizuje się w szkole, w tej szkole tylko umysł. On się nazywa Ui Hakuju. To imię musi brzmieć śmiesznie, zabawnie. Gdyby Japończycy usłyszeli, jak ja wymawiam te imienia, to pewnie zaczęliby się śmiać. Ale tak czy inaczej, wygląda na to, że to jest Ui Hakuju. Uczony, który specjalizował się we współczesnym współczesnej japońskiej filozofii tylko umysł. On zaproponował pewną hipotezę w 1922 roku, czyli dość dawno temu. Twierdził on, że Maitreya był postacią historyczną i oszacował, że musiał żyć około 270-350 około roku 270-350. I po tym, jak ten Ui Hakuju zaproponował tę hipotezę, było wielu, którzy się z nią zgadzali i wielu, którzy się jej sprzeciwiali i nadal debatują. Więc nie ma zgody, nie ma konsensu co do tego. Więc tutaj on jakby wysnuł hipotezę, że Maitreya to była historyczna osoba, faktycznie żyła i po prostu tak miała na imię. Do tej pory nie ma zgody co do tego, jak to faktycznie wyglądało. Niektórzy akceptują taką tezę, niektórzy nie.
심주바 핀준 심주바 핀준 뻐로래야 쩌바 간데 좀 디꼴이야 No, jeżeli będę miał 심지어 później trochę więcej czasu, 슈 to może opowiem o tym, jak ta debata na temat Maitreyi faktycznie wygląda, ale zobaczymy, czy starczy czasu. W każdym razie istnieje wiele tekstów, o których mówi się, że zostały napisane przez Maitreję. To jest fakt, tak? Niektóre z tych tekstów wykazują zgodność myśli i są bardzo blisko spokrewnione i ogólnie przyjmuje się, że zostały napisane przez tą samą osobę, czyli którą był Maitreya. One są bardzo... Ponieważ one... Więc to jest jakby ogólnie przyjmowane za fakt. Wielu badaczy się z tym zgadza, że te teksty, przynajmniej co do tego, że te teksty zostały napisane przez tę samą osobę. Podam kilka przykładów, znaczy tych tekstów, te tytuły tych tekstów. To są, więc zbiór tych tekstów w Maitreyi mówi się o 5 dharmach Maitreyi, tak? O 5 głównych tekstach Maitreyi. Inaczej tych 5 tekstów Maitreyi wygląda w kanonie chińskim, a inaczej w tybetańskim. Niektóre z tych tekstów są takie same w obu kanonach, a niektóre inne. Więc w kanonie chińskim są to poziomy yogaczary, rozróżnianie jogi, ornament sutry Mahajany, odróżniane środka od skrajności i komentarz do sutry Vajraostrza. Więc 2 teksty się różnią z tybetańskim kanonem, ponieważ na przykład w chińskim kanonie jest taki tekst rozróżnianie jogi, ale on nie został przetłumaczony w ogóle na tybetański. Na przykład jest tutaj komentarz do sutry Vajraostrza, którego nie ma w kanonie tybetańskim. W kanonie tybetańskim wygląda to inaczej. W kanonie tybetańskim mamy ornament sutr Mahajany, odróżnianie środka od skrajności, rozróżnianie zjawisk i dharmaty, ornament z czystego urzeczywistnienia, rozróżnianie rodziny klejnotów, czyli tak zwana gyulama, nieprzewyższona tantra. Jak skończymy jakby omawianie tego rozwoju szkoły tylko umysł, to zobaczymy, czy starczy nam i później yogaczary, przejdziemy do pewnego. Chciałbym przez kilka lat jakby omawiać tą tradycję yogaczary. Mam nadzieję, nie wiem ile to lat mi zajmie, może 10 lat, ale tak czy inaczej chciałbym skończyć właśnie na omówieniu najwyższej tantry, czyli gyulamy. Ale tak czy inaczej, warto podkreślić, że chińska tradycja nie aprobuje tego, znaczy nie zgadza się z tym, że ten tekst został napisany przez Maitreję. Nawet nie przetłumaczono go w starożytnych Chinach, przetłumaczono go na chiński dopiero ostatnio.
czy inaczej, tak czy inaczej, jest kilka z tych tekstów akceptuje i chińska, i tybetańska tradycja, a dwa się różnią. Badacze się jakby nie zgadzają co do tego, tak, co do pochodzenia na przykład tej nieprzewyższonej tantry. Czy ona faktycznie została napisana przez Maitreję, czy nie. Wśród tych tekstów Tybetańczycy przypisują Asandze poziomy Yogaczary, czyli Chińczycy, chiński kanon mówi, że to był tekst napisany przez Maitreję, natomiast Tybetańczycy uważają, że był napisany przez Asangę. Jego treść różni się od ornamentu sutry Mahajany, odróżniania środka i krańców oraz odróżniania zjawisk dharmy, czyli innych tekstów Asangi. Przepraszam, innych tekst Maitrei. Dlatego Tybetańczycy uważają, że oni nie mogły być napisane przez Maitreję, że prawdopodobnie były napisane przez kogo innego, czy innego mistrza Yogaczary, Asangę. Tutaj jakby chciałbym przeprowadzić taką krótką analizę na przykład tych różnic i różnych terminów, które są używane w tych tekstach. Więc ornament sutr, rozróżnianie środka od skrajności i odróżnianie zjawisk od dharmaty, więc co do tych trzech tekstów wszyscy się zgadzają, że zostały napisane przez Maitreję, przez jednego autora. Gdziekolwiek patrzę się na te wszystkie trzy teksty, to tam są takie terminy Abutara, Parikalpa, czyli niepowstałe, wyobrażone, postrzegający i postrzegany, postrzegane i pozornie postrzegane i tak dalej. Wszystkie tego rodzaju terminy jakby powtarzają się we wszystkich tych tekstach, w tych trzech, ale one nie pojawiają się w poziomach Yogaczary. Dlatego wielu uczonych uważa, że poziomy Yogaczary nie zostały napisane przez Maitrei, jak twierdzi kanon chiński, ale zostały napisane przez kogoś innego, najprawdopodobniej Asangę. Zdaniem japońskiego uczoniona Hakamaya Noriaki, więc co on twierdzi? On twierdzi, że te poziomy Yogaczary, jak one powstały, kiedy Asanga spoczywał w medytacji, spotkał Maitreję, do którego miał największą wiarę, a Maitreja przekazał mu nauki. A Asanga zaczął je notować i dopiero wtedy przybrały one formę pisaną w sonę. Tak mówi wiele źródeł. I tak w ten sposób pojawiły się te poziomy Yogaczary i stąd jakby ta różnica, tak, że według niektórych to był autorem ich jest Maitreya, a według niektórych autorem jest Asanga. Istnieje też taki amerykański buddolog D.S. Ruegg. On ma podobną opinię, że kiedy Asanga pracował nad kompilacją wielu instrukcji, które otrzymał, kiedy jakby tworzył taki podręcznik, jakby zbiór tych wszystkich różnych praktyk, tak jak mówiłem, te poziomy Yogaczary, jak są takim zbiorem różnych praktyk dla praktykujących na różnych poziomach. Więc on jakby zbierał te wszystkie instrukcje, które otrzymał wcześniej na temat tych praktyk, ale i miał podczas tego pisania miał głębokie takie doświadczenie. Jego umysł został jakby tak doświadczenie takiej dużej inspiracji, błogosławieństwa Maitrei.
I w takim silnym jakby doświadczeniu, pod wpływem takiego doświadczenia jakby pisał ten tekst. Diez-Rueck wyjaśnia również, że całe 5 Dharm Maitreyi, czyli wszystkie 5 tekstów zostało napisanych w podobny sposób, czyli że one tak naprawdę są jakby napisane przez Asangę, ale pod dużym jakby wpływem, inspiracją Maitreyi. I to oczywiście opiera się o wyjaśnienia, że Maitreya nie jest postacią historyczną. Kiedy spojrzymy na te dwie opinie, obie mają dwie cechy, że teksty zostały skompilowane i napisane, ale czy to Asanga otrzymał błogosławieństwo Maitreyi i je napisał pod wpływem tego błogosławieństwa, dzięki czemu można by było przypisywać je jakby autorstwo Maitreyi, a inni uczeni uważali, że po prostu Asanga sobie je po prostu napisał, że tutaj nie było żadnego jakby wpływu Maitreyi. Mało tego, wielu uczonych jakby twierdzi, że ten tekst w ogóle nie został napisany przez jedną osobę. Wielu uczonych uważa, że poziomy Yogaczary zostały napisane przez wielu uczonych we współpracy. Na przykład Lambert Schmidhausen to jest znany współczesny niemiecki specjalista w dziedzinie szkoły tylko umysł, tej filozofii, i on twierdzi, że poziomy Yogaczary były kompilowane stopniowo w ciągu kilku pokoleń. Jedna z tych części, nazywana Kompendium Niepewności, która cytuje sutrę rozwinięcia intencji, pojawiła się jeszcze później. Więc oczywiście, jeżeli była tak długo pisana, przez wiele pokoleń, to nie mogła być napisana przez jednego człowieka, czy to był Asanga, czy Maitreya. Co więcej, szacuje on, że większość sekcji poziomów Yogaczary powstało wcześniej w porównaniu z dharmami Maitreyi. Czyli poziomy Yogaczary powstały dużo wcześniej niż teksty Maitreyi, takie jak ornament Sutr Mahayany, odróżnienie środka od skrajności i odróżnianie zjawisk i dharmaty. Dlatego właśnie przez to, że jakby on jakby zbadał ten tekst właśnie pod względem stylu, terminologii i tak dalej, właśnie uznał, że jedna część tego tekstu była pisana przed tekstami Maitreyi, a inna część tego tekstu była pisana po tekstach Maitreyi, dlatego uznał, że to był jakby tekst zbiorowy, nie jednego autora. Podobnie japoński uczony, którego nie pamiętam już teraz, nie wiem jak brzmiało imię, przepraszam, również uważa, że poziomy Yogaczary zostały skompilowane przez wielu ludzi we współpracy. W skrócie, wśród wielu badaczy panuje opinia, że poziomy Yogaczary nie zostały napisane przez jednego autora. I jakby jest wiele argumentów, które to wspierają tego rodzaju stanowisko. Kiedy badamy pochodzenie logicznych prezentacji zawartych w poziomach Yogaczary, można odnieść wrażenie, że zostały one napisane przez praktykujących na podstawie ich własnych doświadczeń i własnych odczuć.
W związku z tym widzimy też, można też wyciągnąć taki wniosek, że spisanie ich zajęło dużo czasu. Że one nie zostały napisane w krótkim czasie, tylko przez wiele lat. Uczeni ogólnie uważają, że najwcześniejszą częścią poziomów Yogaczary, która została spisana, były poziomy Bodhisattwy. Niektórzy japońscy uczeni spędzili ponad 40 lat badając ten poziomy Bodhisattwy, ten rozdział i porównywali go z ornamentem Sutr Mahayany Maitreyi. I znajduje wiele podobieństw w niektórych fragmentach, że jakby niektóre fragmenty brzmiały bardzo podobnie. Dlatego japoński uczony Odani Nobuchiyo w 1987 roku, opisując postęp badań, był w stanie ustalić, że poziomy bodhisattwy poprzedzały ornament sutr, były dla nich źródłem. Czyli całe poziomy yogaczary, tak, jakby powstały dużo wcześniej, przed Maitreją. W 1961 roku był amerykański uczony Wayman, który wyjaśnił wpływ, jaki ornament sutr miał na poziomy bodhisattwy na podstawie fragmentów ornamentu sutr, które są cytowane w poziomach bodhisattwy. Jednakże niemiecki uczony Schmidhausen obalił to w publikacji z 1969 roku na temat użycia słowa alamkara. W ornamencie sutr mówią, że niektóre fragmenty są niezrozumiałe. Więc znowu jakby to pokazuje pewną debatę pomiędzy tym uczonym Schmidhausen i Waymanem, którzy jakby nie zgadzali się co do tego, który z tych tekstów był pierwszy, a który drugi, w jakiej kolejności te teksty powstawały. Jeśli chodzi o to słowo alamkara w tytule Ornament Sutr, był taki właściwy pewien styl pisania tego słowa. Więc na tej podstawie właśnie ci różni badacze jakby nie zgadzają się co do tego, który z tych tekstów był wcześniejszy. Ale ten uczony japoński Odani Nobuchiyo był w stanie ustalić na podstawie komentarzy Shtiramati, znanego mistrza Tylko Umysł, który napisał komentarze do tych tekstów. I na podstawie tego komentarza on ustalił, że kolejność poziomów bodhisattwy i ornamentu i tego ornamentu sutr była późniejsza. Od tego czasu wśród wielu uczonych panuje zgoda co do tego, że poziomy bodhisattwy były wcześniejsze niż ornament sutr, czyli całe poziomy yogaczary powstały wcześniej niż ornament sutr Maitreyi i być może w związku z tym nie napisał ich Maitreya. W skrócie, kiedy przyjrzymy się podobieństwom myśli pomiędzy tymi dwoma dziełami, możemy zobaczyć, jak wielki rozwój nastąpił w poglądzie tej szkoły Tylko Umysł pomiędzy tymi dwoma dziełami, jaka różnica pomiędzy nimi nastąpiła, jak rozwinęła się ta myśl. Widzimy również, że ornament sutr wziął pewne sekcje poziomów yogaczary jako swoją podstawę i je przeorganizował i rozwinął.
다 케이스 있어 그러다. 케이스 내절제벽에 스타트 통맥이 제바치. Teraz, z drugiej strony, jeżeli poziomy Yogaczary zostały napisane przez Asangę, a ornament cud przez Maitreję, to pojawiłaby się trudność z pomieszaniem kolejności i tak bo przecież Maitreya był guru Asangi. Więc jeżeli Maitreya był guru Asangi, i Asanga najpierw napisał tekst, a potem napisał coś o Maitreya i cytował Asangę, jakoś to się za bardzo jakoś logicznie nie skleja. Pojawiłoby się pytanie, czy Maitreya mógł użyć pracy Asangi jako podstawy do napisania ornamentu sutr, skoro Asanga był jego uczniem. Tak więc prowadzi to do nowego pytania. Kto w ogóle napisał ornament sutr? Może to był, jeżeli to nie był Maitreya, to czy to był faktycznie Asanga, może to był jeszcze ktoś inny? Więc istnieje wiele różnych opinii na ten temat i wiele różnic pomiędzy różnymi uczonymi. Na przykład podam cztery stanowiska. Czterech uczonych. Pierwszy uczonego Lewi, myślę, że on pochodzi z Niemiec, że to niemiecki uczony, więc on proponuje, że na Asanga napisał zarówno prozę, jak i wierszowaną część tego tekstu. Więc on uważa, że obie te części, bo to jakby wierszowana część jest jakby rdzenna, a potem proza jest jakby komentarzem do tej wierszowanej, tak? Więc ten Lewi uważa, że obu części autorem był Asanga. Następnie ten japoński badacz Hakuju, Ui Hakuju, twierdzi, że wersy zostały napisane przez Maitreję, a proza przez Asangę. Weyman odrzuca tezę, że Asanga napisał wiersz i proponuje, że proza została napisana albo przez Asangę, albo przez Vasubandhu. Zaś Susumu Yagamuchi, ten inny badacz japoński, twierdzi, że Asanga napisał prozę, a Vasubandhu wersy. Później dwaj japońscy uczeni dokładnie zbadali kwestię autorstwa i doszli do następującej opinii. Oni podjęli dość takie głębokie badania na temat autorstwa tych tekstów i powiedzieli tak. Jeżeli nie uznamy Maitrei za osobą historyczną, to jest jakby jedna z kwestia, i założycielem tradycji Yogaczary, założycielem tradycji Yogaczary byłby Asanga, tak? Bo on tak naprawdę napisał te teksty i podpisywał je jako Maitreya. Jeden z uczonych twierdzi, że Maitreya jest jedynie wizją, która rzeczywiście ukazywała się praktykującym i że ci jogini nie pisali swoich własnych idei. Zamiast tego otrzymywali przekaz wiedzy z tej wyższej siły, która została nazwana imieniem Maitreya. I nie ma w tym żadnego problemu. Jeśli spojrzymy na to z naukowego punktu widzenia, może się to wydawać jakimś science fiction. Ale doświadczenia ludzi, którzy rzeczywiście praktykują, nie są podobne do doświadczeń tych, którzy nie praktykują. I ludzie, którzy praktykują, inaczej patrzą na rzeczywistość.
Kiedy współcześnie Więc ludzie, którzy medytują, potrafią rozwinąć specjalną moc, tak to nazwijmy, specjalne doświadczenia i na podstawie tych doświadczeń i jakby spisują później te doświadczenia. Więc dlatego oni uważają, że to, co spisują, nie są ich własnymi zwykłymi myślami, że są to myśli pochodzące z innego źródła. Można, więc i to źródłem tej myśli, źródło tej myśli nazywają Maitreya i to wszystko. Więc w pewnym sensie wtedy Maitreya jest pewnego rodzaju siłą, czy też mocą, którą oni rozwinęli podczas swojej praktyki medytacyjnej. Oczywiście dla współczesnych naukowców to jest science fiction. To dla nich tego nie można jakby przyjąć za fakt, ale trzeba pamiętać, że że ci ludzie, którzy nie medytują, jakby nie są w stanie jakby w ogóle zrozumieć rzeczywistości, w jakiej żyją ludzie, którzy praktykują. Osoba, która medytuje, która praktykuje, ona inaczej widzi świat i rzeczywistość. Dla niej to, czego doświadcza w czasie medytacji, jest tak samo rzeczywiste, jak to, czego doświadcza poza medytacją. Jakby. Dla niej. Mało tego, ta rzeczywistość, która czasami, która jakby wyłania się w umysłach joginów, praktycznie dla nich jest bardziej rzeczywista niż ta rzeczywistość, którą my na co dzień jakby postrzegamy. Oczywiście, kiedy mówimy, kto jest autorem danego tekstu, danych myśli, to oczekujemy, że to będzie jakaś osoba z krwi i kości, tak? W przeciwnym razie po co w ogóle debatować nad autorstwem? Jeżeli coś pojawiło się Asandze w czystej wizji, albo czy on przeniósł się umysłem do Tushity i tak dalej, to jest jakby jego, niektórzy uważają, że to jest jakby jego sprawa, tak? Ale a z drugiej strony trzeba pamiętać, że tego rodzaju doświadczenie zwyczajne osoby nie miałyby nigdy takiego doświadczenia. To nie każdemu się przytrafia. I więc Więc żeby zrozumieć jakby tą relację pomiędzy Maitreją a Asangu, bardzo ważne jest jakby ustalenie, kto tak naprawdę napisał, kto jest autorem ornamentu sutr, tego tekstu, który teraz jest przypisywany Maitrei. Ponadto, jeśli chodzi o autorstwo pozostałych tekstów, rozróżniania zjawisk i dermaty, na przykład, i kiedy został ten tekst napisany, Hakamaya Noriaki, inny japoński uczony, uważa, że ten tekst został skompilowany również przez wielu uczniów w późniejszym czasie. On również jakby kwestionuje to, czy ten tekst w ogóle został napisany przez Maitreję. I niektórzy japońscy uczeni popierają to stanowisko. Twierdzenie to powstało w wyniku rozwoju intelektualnego, który nastąpił w tym dziele. To znaczy, jakby
oni jakby zobaczyli, że to dzieło się zmienia wewnętrznie w sobie. I że takiej zmiany nie ma w innych tekstach Maitrei. Nie musimy teraz o tym dużo mówić. Krótko mówiąc, wielu uczonych zrobiło wiele badań, napisało wiele, więc teraz już więcej niż kilku uczonych utrzymuje, że rozróżnianie zjawisk i dermaty było późniejszym dziełem, wcale nie było napisane przez Maitreya. Dlatego wielu naukowców nie akceptuje, że zostało przez niego napisane, w ogóle nie akceptuje, że Maitreya w ogóle istniał. Więc na koniec jakby przedstawię takie podsumowanie, że badania dotyczące Maitrei dotyczą tych kilku 7 punktów. Tyle na ten temat mówiłam, że trzeba to jakoś podsumować, żeby to Gdybym ja nie nauczał, to teraz już zasnąłbym na tej sesji, ale ponieważ nauczam, więc nie mogę zasnąć. Więc żeby podsumować tą rozmowę, główne badania, jakby kwestie dotyczą tego, czy Maitreya był w ogóle postacią historyczną, czy nie. Druga dotyczy tego, istnieje debata na temat tego, czy autorem poziomów Yogaczary był Maitreya, czy Asanga. Po trzecie, w poziomach Yogaczary znajduje się ten rozdział zatytułowany Poziomy Bodhisattwy i wielu uczonych się zastanawia, czy ten rozdział nie został napisany wcześniej, przed ornamentem sutr napisanym przez Maitreję. Więc tutaj jakby, jeżeli on został napisany przed ornamentem sutr przez na przykład Asangę, to jak to jest możliwe, że Asanga był wcześniej przed Maitreją i tak dalej. Poczekajcie chwilę. Muszę coś zmienić. Jest jakiś błąd chyba tam na tym slajdzie, jakąś ciągliwość. Chcę to poprawić. Więc wielu uczonych uważa, że ornament sutr nie został napisany przez jedną osobę, że to była współpraca wielu autorów. I zastanawiam się nad tym, kto go skompilował. Więc po czwarte, jeśli pierwsze było autorstwa Asangi, a drugie Maitreyi, jak można to wyjaśnić? Po piąte, wielu współczesnych naukowców przyjmuje, że poziomy Yogaczary nie zostały napisane przez jednego autora. Po szóste, istnieje debata na temat autorstwa ornamentu sutr. Po siódme, wielu naukowców przyjmuje, że rozróżnianie zjawisk i dermaty było późniejszym dziełem, nie zostało napisane przez Maitreję. Więc to jest jakby podsumowanie tych badań współczesnych dotyczących Maitrei jako jednego z jakby głównych założycieli szkoły wielkiego umysłu.
Tele Shabde